The word bad in capital letters. Ku oraabe noomanya ngu toine bwire, omuntu otokuza kumuha bwire bw'okushendekyereza omuhara, omugambire kare otakayehandiikisa. Tikiine kikumanyisa. Aka akajooga noomukarekye. Iwe ku oraabe noomanya ngu toine bwire, otazayo, ogye oti haza nyowe tindoho. Kwonka mureke kushwaza abantu. Abantu mubaheereze obwire. Ka nimubaheereza obwire si aha kuziika. Mbwenu aha kuziika ahabwaki noositama bakaha sipiiki makumyana, ogwo omuntu ou waaheereza obwire hati nikyayamba ki? N'ahabw'ekyo ku muraabe mugiire kushagarara, omwana waanyu atakasazire mugaati, mube nimumanya ngu egyo embaga n'eyaanyu. Okozire embaga, hati na baabeeta, hati reception n'eyaanyu. Omwishiki yaashutamire hariya, akareeba ishe hariya naagyenda, hariho omwishiki wangye owaashazire omugaati naarira, naambuuza noorizibwa ki? Ati kyanshasha kureeba ninshara omugaati abazaire bangye batariho. Akatandika obushwere on a wrong note. Nabuza ati hati sibaza ati tinkumanya why bandeta banaga aha bagyenda ati hoona niki ekyankibirukanze already bwizire they have their own car niki omwishiki kikamuteganisa abazaire be bamuteganisa ku oraabe ogiire kushagarara eby'eshaaha byesaasire Ahabw'okuba hariho ebintu ebitakukora, niiwe oba obire noobahingira eshaaha niiwe ozireebire. Omwana waawe ashara omugaati noomureeba. Omwana waawe aija asimba amaju omu maisho gaawe akugaburira akagaati. Mbwenu waagyenda omwishiki waawe waatsiga waamunagira abanyamahanga, yaashara omugaati taine w'okugaburira, tiyaakuheereza kirabo ngu eshaaha zaagyenda. Oba zihika shaaha ikumi z'ekiro embaga n'eyaawe. Hati iwe noogyenda ori omuzaire w'omwishiki, omwana waawe noomutsigira oha? Abarikuza kugumaho ni baaha? So ebyo ebintu eby'eshaaha zaahwayo, itwe mutureke tutaahe mugumizemu n'emikoro yaanyu kitagaruka kubaho. Nooteekwa kukirinda. Ahabw'okuba ogwo omwana n'owaawe. Hati itwe nootutsigaho tugume aha mwana waawe? Bishi nooza kukora ki? What are you going to do? Ekikwirukanza n'enki? Ni shaaha ibishatu z'ekiro, nooza kukora ki? Yes, ka nkubuuze. Already bwizire. Kandi tikaraaba ari ekintu kirungi n'okuhingira omwana waawe. Ka noomanya abaishiki abaishiki abo abu oriyo noirukanga Ruhanga yaakuheereza embabazi nizo oriyo noozaaniramu. Ogwo omucwe oriyo nootsiga batakasazire mugaati okagyenda. Yaaba atashwirwe ka noomanya. Hati totaaha nawe, totaaha noobyama. Abe otakushaba Ruhanga ngu omucwe wawe ashwerwe. Kare yashwerwa muhe time. Oba obugyenyi bwa mukaaga you must stay there buhwe. Ahabw'okuba tarigaruka kuhingirwa kandi tarigaruka kugaitwa. Nahabwekyo ekintu ekyo mukikwate. Eshaaha ku ziraba zaremwa zaremiibwe ahabw'okuba niimwe mutwetsire. Nyina w'omwojo na nyina w'omwishiki. Abantu abo niimwe mukumataringa. Si eshaaha nozigambira oho. Nyowe MC Tinyine kakwate n'eshaaha ahabw'okuba eshaaha omugo ei mwizira niho naatandikira. N'ahabw'ekyo don't blame the MC naa blaminga imwe nimwe ye blaming wiiza late nimwe mwagamba speech nyingi. So otaraba nooha speech okagira oti haza itwe twakutaaha. Nimutaaha muta? Omuntu naaruga omu ka ye naashohora? Yes. So nimuteekwa kugumaho abaana baanyu mpaka baherize. Aka timukubaasa kutaaha hati si mwabatsigireho abaana baanyu. Nimwe niiwe obajugiire. Hati iwe waataaha, reero nyowe batajugiire, kandi nkutwere n'okutwera, niinye okutsiga omu bugyenyi. Nikwo nkubireeba. Iwe noobireeba ota? Oku mbireeba yaaba nekukibwaho Kituzi Health Drink, Fresh Uganda, Shana Herbal.